Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah kali ini dan kesempatan ini kita sambung tazkirah kita yang mana kita berjumpa pada kali ini. Yang mana pada hari ini insya-Allah tazkirah saya akan sedikit kupaskan dari surah Al-Hijr ayat 49 yang mana Allah berbunyi, Allah berfirman pada auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabbi' ibadi anni ana ghafurur rahim wa annal azabi huwal azabul alim. Dalam ayat ini kalau kita lihat, Allah telah berfirman dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, beritakanlah olehmu wahai Muhammad kepada hamba-hambaku, sesungguhnya aku adalah Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Kasih Sayang, dan sesungguhnya seksaku itu amatlah pedih. Dalam ayat ini kalau kita lihat, Allah telah berfirman yang mana Allah suruh Rasulullah SAW beritahu atau khabarkan tentang sifat Allah yang mana dia adalah Maha Pengampun kepada hamba-hambanya. Walau mana dosa hambanya buat waktu hidupnya, tapi bila dia minta ampun kepada Allah, bertaubat pada Allah, Allah akan mengampunkan dia. Dan bukan itu saja, dan sungguhnya aku dikatakan seksaku amatlah pedih. Maknanya kalaulah dikhabarkan tentang ayat-ayat Allah, mereka kufur pada Allah, sesungguhnya siksa Allah amatlah pedih. Jadi kalau kita lihat sebab ayat-ayat ini diturunkan, yang surah Al-Hijr ayat 49 ini diturunkan, sebab turunnya ayat ini adalah satu ketika Rasulullah pergi dan mendatangi para sahabat yang sedang duduk mengobrol-obrol, yang sedang bersuka. Waktu berbual mereka ketawa-ketawa, kan? Kita ketawa macam biasa, berbual je kita kalau jumpa kawan, kita berborak, kita ketawa, kan? Tapi bila Rasulullah datang pada mereka, Rasulullah berkata, atadhakuna baina aidikum nar. Rasulullah kata, mengapa kalian terketawa terbahak-bahak, atau ketawa lah, kan? Terbahak-bahak tu Allah alam, maknanya dia ketawa, sedangkan di hadapan kalian atau di hadapanmu nanti ada ancaman neraka. Maka bila Rasulullah berkata begitu pada para sahabat, Faja'a Jibril Allah utuskan Jibril AS kepada Rasulullah SAW dan berkata, fayaqulu laka, faqala, Jibril berkata, ya Muhammad, fayaqulu laka rabbuka ya Muhammad, dikatakan apa? Wahai Muhammad, Tuhanmu telah berfirman. Makna Allah menasihat atau menasihati atau mengkhabarkan Rasulullah SAW apa? Dikatakan, la taqnatu ibadi fa inni ghafuru lidzunubihim rahimun bihim. Dikatakan, wahai Muhammad, janganlah engkau hilangkan harapan hamba-hambaku kepadaku, kerana sesungguhnya aku Maha Pengampun terhadap dosa-dosa mereka, dan lagi pula aku Maha Kasih Sayang terhadap mereka. Masya Allah. Nampak, orang beriman pada Allah SWT, Allah mengampun kita segala dosa-dosa kita. Berbanyak dosa kita, kalau kita minta ampun kepada Allah, Allah akan ampunkan. Kenapa? Kerana Allah Maha Kasih Sayang kepada orang yang beriman. Macam kita lah beriman kepada Allah dan Rasul. Dan seterusnya dalam hadis lain, lau ya'lamul mu'minun ma indallahi minal uqubati ma tama'a fi jannatihi ahadun walau ya'lamu kafirun ma indallahi minar rahmah ma qanatu min jannatihi ahadun. Dalam ayat ini dikatakan, dalam hadis ni, makna dia katanya, kalau sekiranya orang-orang mukmin itu mengetahui seksa Allah, seksa yang Allah akan berikan kepada mereka kalau mereka berbuat dosa, maka tidak seorang pun rakus terhadap syurga Allah. Macam nampak
Okey. Okey. Dan sekiranya orang kafir itu mengetahui rahmat Allah dan kasih sayang Allah, maka tidak ada seorang pun di antara mereka yang berputus asa mengejar nikmat syurga. Nampak? Dia cakap tu macam terbalik kan. Tapi kita lihat apa hadis ni maksudkan. Okey. Hadis ni menerangkan banyaknya serta melimpahnya, ruahnya kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya. Kepada hamba-hambanya. Okey. Supaya orang kafir tidak takut apabila kembali beriman selama dia telah berdosa pada Allah, setelah dia mengalami kekufuran dan berpanjangan. Maknanya dia dah berkufur, dia tidak takut untuk kembali beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya pengharapan tu jangan diputuskan. Sebab tu bila Rasulullah kata para sahabat, kau tak takut ke depan korang tu akan kau masih berketawa sedangkan depan korang tu ada ancaman neraka. Tapi Allah kata apa? Wahai Muhammad, ingatlah bahawasanya aku Maha Pengampun pada hamba. Maknanya harapan kita kepada Allah satu-satunya mengharap supaya kita dapat rahmatnya dan dosa-dosa kita diampunkan. Allah bertegur Rasulullah supaya jangan putuskan harapan kepada hamba-hambanya yang berdosa dan bertaubat. Bertaubat. Okey. Kata Luqman Hakim kepada anaknya. Apa kata Luqman Hakim? Dikatakan Luqman Hakim kepada anaknya, berharaplah kamu kepada Allah dengan bersungguh-sungguh. Maknanya pengharapan kita punya 7 kemintaan kita kepada Allah Al-Qabid, yang memegang kita punya ruh, okay? Yang memegang semua segala. Bersungguh-sungguh yang kamu tidak akan selamat dari tipu dayanya. Maknanya harapan Allah, kita nak minta harap bersungguh dan kamu tidak selamat akan tipu daya dunia ini. Jadi kita mengharap pada Allah supaya Allah memberi kita hidayah, supaya Allah memberi kita inayah, dan supaya Allah memasukkan kita di golongan orang-orang yang beriman. Itu kata Luqman Hakim kepada anaknya. Serta takutlah kepada Allah, kata Luqman Hakim, dengan sebenar-benar ittaqullah, dia kata takutlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar ketakutan atau ketakwatan gitu. Takwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Takut tu takwa samalah. Takwa tu bila kita bertakwa, kita takut pada Allah. Okey. Sebenar-benar takwa yang kamu jangan berputus asa dari segala rahmat dan kasih sayangnya. Okey. Maknanya kita bertakwa kepada Allah dan kita tidak putus asa daripada rahmat Allah. Apa yang Allah berikan kepada kita, kita terima, dan apabila Allah berikan kita musibah, kita mengharapkan keredaan Allah, kita mengharapkan, kita sabar dari segala musibah yang dia beri, dan kita tidak berputus asa dengan rahmat Allah. Sebab tu Allah kata dalam Quran, ya ibadi la taqnatu min rahmatillah, wahai hamba-Ku, jangan putus asa dengan rahmatku. Maknanya rahmat Allah amatlah luas. Sebab tu Luqman Hakim bercakap pada anaknya, jangan kita putus asa dengan rahmat Allah. Walaupun kita dalam keadaan susah, Allah menguji kita, kita tahu apabila kaum mukmin diuji oleh Allah SWT, dia akan sabar. Okay? Dia akan sabar dan dia akan cari jalan untuk mencari penyesuaian. Dan apabila Allah beri nikmat kepadanya, mereka akan bersyukur. Sebab tu dia dalam hadis, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Kata Allah, la in syakartum, kamu tidak bersyukur pada aku dan aku tidak akan tambah nikmat aku kepada kamu. Dan kalaulah kamu kufur kepadaku, sesungguhnya ketahuilah azabku amatlah pedih. Ini Allah beritahu kepada orang-orang manusia yang mana daripada hamba-hamba Allah, jangan putus asa dengan rahmat Allah. Rahmat Allah luas. Jadi dalam hadis tadi, kalau kita lihat ayat tadi, supaya kita apabila kita berdosa pada Allah, kita jangan rasa, ya Allah, aku dah tak ada jalan, aku nak bunuh diri. Jangan. Kita boleh beristighfar, kita boleh memperbaiki diri kita dan mencari rahmat Allah. Semoga rahmat Allah amatlah luas kepadanya. Kita tahu rahmat Allah turunkan kat dunia ni satu saja. Okey. Lagi 99 di tangan Allah. Bila rahmat Allah tu diberikan? Apabila kita kembali ke yaum mahsyar, pada ketika itulah kita akan lihat rahmat Allah yang 99 tu. Satu je diturunkan di dunia, ialah rahmat dan nikmat dia, kasih sayang yang ada kepada semua makhluk Allah
Subhanahu wa taala. Sedangkan harimau pun dia kasih sayang kepada anak dia. Ini kan kula kita manusia tak berkasih sayang kepada anak kita. InsyaAllah di kesempatan yang lain kita akan sambung dengan ayat surah tadi. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.